rakas lähet kiireesti. Kiireesti. Se mon tekas lähet kiireesti. Kiireesti. Se mon tekas lähet kiireesti. Kiireesti. Se mon tekas lähet kiireesti. Kiireesti. Kui olime parklas, siis lipud ja viinad. Kui liigume linnas, siis meindid ei piira. Ütle, mis tahad, see meid ei riiva. Soit on sees ja ongi ju priima. Viienda käiguga üle Tallinna risti. Kitsed ei võta, nii naljalt siin pisti. Pole mul lube, ning siit tahaks riskin. Kui hollika ees, ajab mondeka risti. Ja siis juhtus selline lugu, et tulid meindid. Ja siis ma ütlesin sõbrale, et viliste kummi. Ja siis meindid hakkasid protokolli koostama. Ma ütlesin, et olevad vähenevad, aga me ei olnud provokatsioonid. Vilista, vilista. See viitab mingi mendi riik, bro. Vilista, kummi. Ja siis lõpuks. Vilista, vilista. No, asi läks käest üles, ma küsisin. Mida sa vitu pea higist? Mendid on taga, nad raputa maha. Ja hollikas võtan ma katuse rahad. Ja plekid on all ja suusapaks katusel. Mondeo sadab siin suu oma matustel. Laibakas, laibakas. Kas üldse taipad sa? Mondeo matab su. Täna kus vaiba, aga nuga reibib kiirelt tühi käigul tiire. Võid öelda poistele, et Mondeo on liikvel. Piider, jookse kiirelt. Kopli esimesel piirdelt. Nuga reibib kiirelt tühi käigul tiire. Võid öelda poistele, et Mondeo on liikvel. Piider, jookse kiirelt. Kopli esimesel piirdelt.